Nyob zoo tsoom phooj ywg tub ntxhais hluas thiab tsoom saib txhua leej txhua tus yom. Zoo siab rov tau los ntsib nej nyob rau clip video hnub no yom. Hnub no kuv yuav coj nej peb rov qab mus nyeem cov maum ntawv Suav los yog cov maum ntawv Phib Yib txuas ntxiv ntawm clip video thib ib mus yom. Yog nej tsoom saib los yog tsoom phooj ywg tub ntxhais hluas leej twg nyuam qhuav nkag los ntsib clip no xwb, es ho tsis nkag siab qhov twg los yog tsis nkag siab li cas no ces caw nej rov qab mus saib rau nram clip video thib ib tau yom. Cov maum ntawv Phib Yib uas peb yuav los nyeem hnub no nws muaj xws li cov no na yom. Yog li thov caw nej tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus los nrog kuv peb maj mam mus nyeem ib tug zuj zus ua ke na yom, seb cov no ho yuav nyeem li cas yom. Tus no Suav nyeem hais tias t, t no na yom. Phas xas Laus ces nws yog tus tos na yom, nws them rau tus tos. Ho peb li ntawv Hmoob los nws kuj yog tus tos twm thiab xwb yom, tus tos ib yam thiab xwb. Tus no Suav nyeem hais tias th, th no na yom. Phas xas Laus ces nws yog tus thos na yom, them rau tus thos. Ho peb li ntawv Hmoob ces yog tus thos, to ho thos na yom. Tus toj mus no Suav nyeem hais tias n, n no na yom. Phas xas Laus ces nws yog tus nos nub na yom, nws them rau tus nos nub. Ho peb li ntawv Hmoob ces nws yog tus nos noog thiab xwb yom. Tus txuas ntxiv no Suav nyeem hais tias l, l no na yom. Phas xas Laus ces nws yog tus los na yom, tus los lis, nws them rau tus los lis na. Ho peb li ntawv Hmoob ces nws kuj yog tus los ib yam thiab xwb yom. Tus no Suav nyeem hais tias k, k no na yom. Phas xas Laus ces nws yog tus kos, nws yeej them rau tus kos na. Ho peb li ntawv Hmoob los nws kuj yog tus kos ib yam thiab xwb yom. Tus txuas ntxiv no Suav nyeem hais tias kh, kh no na yom. Phas xas Laus ces nws them rau tus qhos qhuais yom, nws yog tus qhos. Ho peb li ntawv Hmoob ces nws yog tus kos ho khos no na yom. Tus kawg nkaus hauv qab no Suav nyeem hais tias h, h no na yom. Phas xas Laus ces nws yog tus hos yom, tus hos hwm, nws them rau tus hos hwm na. Ho peb li ntawv Hmoob los nws kuj yog tus hos haus ib yam thiab xwb yom. Yog li clip video hnub no peb kawm los tso tseg txij no tso yom. Peb mam li kawm txuas ntxiv nyob rau lwm clip video yom. Thaum kawg no kuj ua tsaug ntau rau nej tsoom phooj ywg tub ntxhais hluas los yog tsoom saib txhua leej txhua tus yom, uas nej tseem pab saib puag thaum pib txog rau thaum xaus thiab. Ua tsaug ntau, peb sib ntsib rau lwm clip video yom.